السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. La leçon d'aujourd'hui concernant la vocabulaire. Alors, la suffixation. C'est quoi la suffixation? هي une nominalisation. واش معناها nominalisation؟ معناها الفعل نرجعوه اسم. الفعل يرجع اسم. كيف الفعل يرجع اسم؟ بإضافة les suffixes tion et ation. بإضافة les suffixes. واش معناها كلمة suffixe؟ كلمة suffixe veut dire syllabe، مقطع. المقطع tion، المقطع ation نضيفوهم للفعل pour transformer un nom، باش نشكلوا اسم اخر مشتق من الفعل. نقدروا نقولوا مصدر، المصدر تاع الفعل. Voilà. On va lire ensemble le dialogue et puis نتعلموا كيفاش نديروا la nominalisation ou bien les suffixes، كيفاش نضيفوهم للفعل. ياسين: regarde maman, des déchets sont jetés sur les trottoirs. ياسين قالها: انظري أمي، الفضلات مرمية على الشارع ولا على الأرصفة. Maman: ces ordures rendent la respiration difficile. الأم قالت له: هذه النفايات ترجع التنفس أصعب. ياسين: et notre terre est en danger. قال لها ياسين: وأرضنا في خطر. Maman: oui, la protection de la terre est importante pour nous. قالت له الأم: نعم، حماية الأرض مهمة جدا من أجلنا، لينا، مهمة لينا ولا من أجلنا. Alors قرينا le dialogue, puis on répond aux questions. Comment les ordures rendent-elles la respiration? Comment هي كيف، les ordures النفايات، rend ترجع، elles la respiration، كيف ترجع، كيف النفايات ترجع عملية التنفس. في النص نلقى الإجابة هي في قول الأم: Ces ordures rendent la respiration difficile. Alors, voici la réponse. Ces ordures, نقولوا les ordures rendent la respiration difficile. النفايات ترجع عملية التنفس صعبة، تخلق مشاكل تنفسية، des problèmes respiratoires. Très bien. B. Qu'est-ce qui est important pour nous? Qu'est-ce qui، ما الذي، هذه معناها ما الذي هو مهم لنا، ما الذي هو مهم لنا. Qu'est-ce qui est important pour nous? وش هي اللي مهم لنا حسب le dialogue؟ À partir du dialogue, c'est la maman qui répond: oui, la protection de la terre est importante pour nous. Alors الإجابة تكون هكذا، نقولوا la protection est importante pour nous. La protection est importante pour nous. أنا يهمني نعرف كلمة la protection واش تعني، هي الحماية، الحماية. يهمني نعرف كلمة le danger ايضا تهمني بزاف. انا هادو الكلمات اللي نقول لكم ام يهموا ونركز عليهم راهم يساعدوا بزاف التلميذ باش يدير la production écrite تاعو، الوضعيه تاعو تتحسن ويقدر يخدم بهم، يقدر يدير بهم des phrases claires et nettes وفي الصميم تاع الموضوع. Alors on retient، حنا واش يهمنا من هذا الدرس؟ يهمنا ان نستخرجوا اسم من le dialogue تاعنا فيه tion ou bien ation، فيه les syllabes tion ou bien ation، فيه les syllabes tion ou bien ation. واش عندنا حنا comme nom contient le suffixe tion ou bien ation? On a le mot respiration, respiration. Et on a aussi le mot la respiration. Et on a aussi le mot protection. Voici respiration, ation. Voici le syllabe. هذا هو la syllabe، المقطع اللي ضفناه للفعل respirer. هي normalement le verbe c'est respirer, tiré du verbe respirer. La protection, on a tion. Tiré de verbe protéger. Tion, c'est la syllabe. Proté, c'est tiré de verbe protéger, première groupe. Alors, qu'est-ce que je retiens? أنا واش نهز من هاد الكلمات اللي لقينا فيهم radical اللي هو جذر ولا جذع الكلمة، نلقاو فيها radical ونلقاو فيها la syllabe tion ولا ation، نلقاو فيها الفعل والمقطع اللي ضفناه له. Alors, on a des verbes ici, on a définir, punir, respirer. Définir معناها يعرف. كيف أصبح؟ أنا كي شكلت المصدر تاعو أصبح اسم. Je garde le radical défini، هذا نسميوه radical، معناها أصل الكلمة، et j'ajoute la syllabe tion, et j'ajoute la syllabe tion, il devenu la définition، أصبح la définition، تعريف. هنا الفعل عرف، هنا المصدر تاعو تعريف، la définition. Punir, on a le verbe punir. Punir معناها أنب ولا عاقب، عاقب، punir. On va garder comme toujours le radical، هذا هو le radical، أصل الكلمة، نحينا le R. Puni devient le radical puni plus la syllabe tion, la syllabe المقطع tion. واش ولات؟ ولات عندي la punition اللي هي العقاب، la punition. عندنا aussi respirer، الفعل تنفس، تنفس. Respire, respire, c'est le radical, ation, c'est la syllabe de suffixe. واش ولا عندي؟ اصبح عندي المصدر تاع الفعل تنفس، la respiration، التنفس، la respiration. Alors انا à partir de ces verbes et ces noms، انا عندي قاعده نقدمها لكم، نقراوها ensemble ونشرحها وماذا بيا تهزوها. Je retiens، نتعلم، à partir du verbe respirer، انطلاقا من الفعل تنفس، de premier groupe, on a formé le nom، شكلنا الاسم، respiration, respiration. Le nom respiration est formé du radical respirer. كلمة respiration هي مشكلة من المصدر، من الأصل، أصل respirer اللي هو le verbe du premier groupe, auquel on ajoute la syllabe ation، اللي أضفنا له المقطع ation. لما أضفنا المقطع ation أصبح عندنا المصدر اللي هو respiration, respiration. Les syllabes qu'on ajoute à la fin d'un radical pour former de nouveaux mots s'appellent des suffixes. Les syllabes معناها المقاطع، qu'on ajoute التي نضيفها، à la fin، نركز على الكلمة هذه، la fin، في النهاية، d'un radical، نهاية جذر ولا جذع كلمة، pour former de nouveaux، من أجل تشكيل كلمات جديدة، نسميوهم des suffixes. Comment on les appelle? Des suffixes، مؤخرات، مقاطع مؤخرة نضيفها في آخر الكلمات. Les suffixes sont، عندنا les suffixes، عندنا ation, on a tion et ition. Voici des exemples des suffixes: ation, tion, ition. Nous avons des exemples: définir, la définition, respirer, la respiration, protéger, la protection. إن شاء الله القاعدة تكونوا هزيتوها وكتبتوها ونكون أنا شرحتها كما يلزم. Voilà. Alors, on va passer au deuxième exercice. Écrire les noms avec le suffixe tion. نكتبوا الكلمات avec le suffixe tion. Il cherche la ما نقدرش نقول définir parce que c'est un verbe. Voici la terminaison du verbe. Alors, on va le transformer en nom avec la syllabe tion ou bien ation. Il cherche la définition. Très bien. Il cherche la Définition du mot dans le dictionnaire. هو يبحث عن التعريف الكلمة في القاموس. Voici le dictionnaire. Il cherche، هو يبحث، la définition عن تعريف، du mot الكلمة، dans le dictionnaire في القاموس. Le téléphone est une belle inventée. Je peux pas dire ça، ما نقدرش نقول inventée، لازمني نرجعها مصدر، اسم الفعل. نقول le téléphone est une belle invention. Invention اختراع، الهاتف هو اختراع جميل. Invention. Le téléphone est une belle invention. Alors, on va garder le radical et on ajoute tion, la syllabe tion ou bien le suffixe tion. Alors, troisièmement, écris les noms avec le suffixe ation. Premièrement, on écrit le nom avec le suffixe tion. Maintenant, on va écrire les mots avec le suffixe ation. Aujourd'hui, la circulation. La circulation est difficile. Il y a eu un accident. اليوم الازدحام صعب. كانت هناك حادث. Après la consultation. La consultation. Après la consultation des médecins, le blessé a subi une opération. Opération. بعد فحص الطبيب له، المجروح خضع لعملية. المجروح أو لا الجريح خضع لعملية. Alors, عطاونا هنايا une consigne، تعليمة. واش قالوا لنا فيها؟ Écris deux phrases avec les mots suivants: la protection, une obligation. عندنا كلمة نقدروا جمل نقولوها، هادو نتعلموهم باش نديروا الوضعية الإدماجية et pour aussi enrichir le répertoire d'élèves، باش نثريو الرصيد تاع التلميذ، في كل مرة يتعلم جملة أو اثنين يستطيع يخدم بها الوضعية الإدماجية تاعو. نديروا الجملة الأولى، la première phrase avec le mot la protection. واش نقولوا؟ La protection est importante. Pour protéger la terre. Voilà. Avec une obligation, واش قلت أنا الساعة؟ La protection، الحماية مهمة جدا باه نحافظوا على الأرض تاعنا. كلمة une obligation، obligation معناها إلزامية، حاجة ضرورية، إلزامية، إجبارية، إجبارية. Alors نقولوا l'hygiène est une obligation. النظافة هي أمر إجباري ولا ضرورية من أجلنا. Pour nous. Pour nous. Voilà les deux phrases. دركا ننتقلوا la page 84, le cahier d'activité. Le cahier d'activité. Je découvre les mots. راح نكتشفوا مع بعضنا الكلمات. Et puis je complète les mots avec le suffixe sion. Je complète les mots avec le suffixe sion. راح نكمل الجمل تاعي هذه ولا الكلمة تاعي ب le suffixe tion. Je corrige un exercice de soustraction. J'ajoute la syllabe tion. Soustraction, c'est une opération mathématique. هي عملية رياضية اللي هي عملية الطرح. هي la soustraction tirée par le verbe soustraire. Soustraire. Amira a écrit un texte, mais elle a oublié la ponctuation. أميرة كتبت النص لكنها نسيت علامات الوقف. La ponctuation. La ponctuation comme point d'interrogation, les virgules, le point, on a le tiret, le point d'exclamation, les guillemets, les parenthèses sont des ponctuations. هادو هما علامات الوقف. Deuxièmement, je forme des noms avec le suffixe tion à partir des verbes entre parenthèses. راح نشكلوا كلمات بواسطة tion, la syllabe tion, المقطع اللي نضيفوه في آخر الفعل ولا في آخر الأصل تاع الكلمة تاعنا à partir des verbes entre parenthèses بواسطة الأفعال هذه اللي راهي بين قوسين. Je cherche la définition. Très bien. Définition des mots dans le dictionnaire. أنا أبحث عن تعاريف أو تعريف الكلمات من القاموس. Le maçon a terminé la construction. Qu'est-ce qu'il terminait le maçon? La construction. De quoi la construction? De la maison. أنهى البناء إنشاء المنزل. أنهى البناء إنشاء المنزل. La couturière a ajouté une jolie finition. Finition à la robe. الخياطة أضافت تعديلات جميلة على الفستان. Alors, troisièmement, je complète avec le nom ou le verbe qui manque. راح نكمل يا إما بالفعل يا إما بالاسم. إذا عطاونا اسم أكيد راح نحوس على الفعل، إذا عطاوني الفعل أكيد راني راح نحوس على الاسم. Une explication tirée de verbe expliquer. واش معناها كلمة explication؟ معناها شرح. Expliquer فعل شرح. Respirer قريناها في le dialogue قبيل مع بعضنا. Respirer, le verbe respirer تسمى une. Le verbe respirer معناها تنفس. Une respiration, une respiration تنفس. تنفس. Une protection حماية. Protection, le verbe protéger يحمي ولا حمى، يحمي ولا حمى. Alors, quatrièmement, j'écris une phrase avec un nom de l'exercice 3. Voici l'exercice 3, la troisième exercice, voici. راح نخيروا اسم من الأسماء هادو في ثلاثة ونديروا منه جملة. الكلمة اللي تعجبكم نديرو par exemple protection، نقولو la protection de la nature، حماية الطبيعة، c'est une هي quoi obligation، obligation هي ضرورة للجميع، c'est une obligation pour tous, pour tous. Alors, la protection de la nature, c'est une obligation pour tous. C'est la phrase construite par le nom protection. إن شاء الله نكون شرحت كما ينبغي. نتمنى من التلميذ أنه فهم عليا. باللي ال suffixe راهي مؤخرا، نضيفوها في اخر الفعل ولا في اخر الكلمة باش نتحصل على اسم، تسمى الفعل يصبح اسم. C'est la nominalisation، هي ان نرجعوا فعل الى اسم عن طريق le suffixe. Le suffixe هو عبارة عن la syllabe، المقطع. Le suffixe هو مقطع نضيفوه في اخر الكلمه، tion ولا ation. هادو هما اللي تعلمناهم مع بعضنا في هذا الدرس. نتمنى يكون الشرح وافي وكافي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.